Shining Stars, how are you all? So ready to start a new chapter from your course book, Hindi course book, Hindi Saral Hindi Pathmala, class 6 with your educator Rajita. So here we start chapter number 5 today. That is Kala Kaua, Black Crow. Let's read about this. This is a poem, children. So very carefully read with me this poem. उजला उजला हंस एक दिन उड़ते उड़ते आया, हंस देखकर काला कौआ मन ही मन शर्माया. Now one day a very bright and white swan, it came flying, and when this black crow saw that swan, it was very ashamed of its black color. लगा सोचने उजला उजला मैं कैसे हो पाऊं, उजला हो सकता हूं साबुन से मैं अगर नहाऊं. Now when it saw that bright white swan, it said that it started thinking that how can I too become like this bright and white? So maybe I'll become white if I start bathing with soap. यही सोचता मेरे घर पर आया काला कागा और गुसल खाने से मेरे साबुन लेकर भागा. Now thinking this only, this black crow, it came to the poet's bathroom, and from there it took the soap and flew out. फिर जाकर गहरी पर उसने साबुन खूब लगाया, खूब नहाया मगर न अपना कालापन धो पाया. Now it took the soap from the poet's washroom and then it went to a puddle. Puddle is the place where the water collects after the rain, and there it started bathing. It started putting soap on itself, the crow, and started bathing. It bathed and put soap, but it couldn't remove its black color. What happened, children? मिटा न उसका कालापन तो मन ही मन पछताया, पास हंस के कभी न फिर वह काला कौआ आया. Now when it couldn't take off its black color, then he applied a lot of soap, but it could not wash its blackness. He regretted in his heart, and then that black crow never came near that swan. Okay, because it thought that it could be bright and white as swan if it started bathing with the soap, but it couldn't do it, and it regretted for that, and never ever it came near the swan. And this poem has been written by Harivansh Rai Bachchan. Okay? So, what did you learn, children, from this poem? Did you learn anything? Never ever copy others. कभी किसी की नकल न कर, नहीं करना चाहिए. Because whatever you are, it's your identity. Fine? Now, Shabdat, word meaning. Ujla ujla, bright white. हंस स्वान, साबुन सोप, गुसलखाना बाथरूम. Now exercise, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए. Answer the following questions. हंस कैसा था? How was that swan? उजला उजला, it was white and bright. कैसा था हंस? उजला उजला, उजला उजला. ओके. हंस को देखकर कौन शर्माया? Who felt ashamed after seeing that swan? कौआ, कौआ. साबुन लेकर कौन भागा? Who flew with the soap? कौआ. कौए ने कहां जाकर साबुन लगाया? गहरी means puddle, गहरी. Okay? Now, next is सही विकल्प पर सही का चिन्ह लगाइए. Tick
on the correct option. काला कौवा किसे देखकर शर्माया? हंस को, अपने आप को, कबूतर को. It felt ashamed after seeing that swan. So हंस को. Tick on हंस को. कौवा गुसलखाने से क्या लेकर भागा? It ran away with what from the bathroom? मंजन, साबुन, सर्फ. साबुन, soap. हंस कैसा था? उजला, पीला, काला. That swan was white, उजला, bright. कविता की पंक्तियां पूरी कीजिए. You have to complete the lines of the poem. So for this, you have to read the poem again. Children, read it and complete the lines. निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए. Now answer the following questions. हंस को देखकर कौवे पर क्या प्रभाव पड़ा? हंस को देखकर कौवे को अपने कालेपन पर शर्म आई. So write down the answer here. हंस को देखकर कौवा अपने कालेपन पर शर्माया. ओके. हंस की तरह बनने के लिए कौवे ने क्या किया? What did the crow do to be like the swan? हंस की तरह बनने के लिए कौवे ने साबुन से नहाया. अंत में कौवा क्यों पछताया? Why it regretted at last? अंत में कौवा इसलिए पछताया क्योंकि बार बार साबुन से नहाने पर भी उसका कालापन नहीं दूर हुआ. इस कविता से आपको क्या शिक्षा मिलती है? कभी किसी की नकल नहीं करनी चाहिए. कभी किसी की नकल नहीं करनी चाहिए. ओके. पूर्ण. Now शब्द बनाकर लिखिए और बोल बोल कर पढ़िए. Now we have to make words and read aloud. See here in the box one word is there. You have to join these words and make new words. Ka, ga, kaga. Dha, ga, dhaga. Dha, dha, ga, dhaga. Okay. Now pa, paung, paung. खाऊं, खाऊं. लाऊं, लाऊं. Fine children. दिए गए शब्दों को शुद्ध करके लिखिए. Write the following words correctly. You have to write these words correctly. The spelling mistakes are there. Ujala. It's not ujala. It's ujala. So chota u. Ujala. Ujala. The correct spelling. Hans. Only single bindi will be there. Hans. Okay. Koa. No. Kawa. Au ki matra. Ka mein au ki matra a. Kawa. Sabun. No. Here chota u ki matra will come. Sabun. Ba mein chota u ki matra. गुसलखाना. No, this is wrong. It's ग पे छोटा उ की मात्रा. गुसलखाना. And कलापन. कलापना. No, it's कालापन. क में आ की मात्रा, ल में आ की मात्रा, प में कालापन. Fine, understood? निम्नलिखित शब्दों से वाक्य बनाइए. Make sentences using the following words. हंस. हंस बहुत उजला था.
का रंग हंस का रंग उजला था। कौआ, कौआ अपने कालेपन पर शर्मिंदा हुआ। साबुन, हमें साबुन से नहाना चाहिए। खूब, माँ ने मेरी खूब तारीफ की। पछताया, कौआ अपनी नादानी पर पछताया। Fine, children? Okay? We are done with the chapter here, children. So, what did you learn in this chapter? That never copy others. कभी किसी की नकल नहीं करनी चाहिए. So, children, go through this lesson again. Go through the word meanings. Learn the word meanings also. And stay tuned for the new video. We'll meet soon. Till then, happy learning. Bye.